Nescafe Creamy White Twin Pack Nescafe Original Twin Pack. Nescafe. Yan na. Mamaya na, ta. Mamaya na. Sorry. 7 to ano siya? 7 to 10? Nescafe. Ta. 7 to 10. Suot mo yung jacket. Yung cellphone kilagim dyan lang yun. Sige na, ta. Nescafe Creamy White. Kana mo na mag-ano ha? Ikaw ha? Ikaw nagpapaano? Lagyan mo sa loob ng ano. Ulit yung bag ko eh. Saan ba yun? Okay, net. Nescafe White. Suot mo na muna yan. Tuwing pack mo, tida, wag lang, tida. Yun yung pamangkin na meron. Nescafe ko, Junior. Kaya hininto nila sana kasi raw ayaw nang tinitingnan siya. Nanakit na ng bulto. They say wafer yummy, but they're Nissan wafer. Nissan wafer. Ow, fresh. Nescafe original tuwing pa. Nescafe original tuwing pa. Nescafe original tuwing pa. And yummy butter. Nescafe Nescafe original. Wag lang. Hindi na, magta-tricycle tayo. Ayaw mo, twice. Ano ka ba? Tumakbo. Nescafe. Ang dulo yun, ano, ng tricycle. Origin. Hindi na, ayun na. Origin. Original. Raven? Original. Tayo naman yung cellphone. Original. Origin. Walang original si Kuya. Kuya, may original ano ka? Coffee? Original coffee. Creamy white. Creamy latte. Magkano to, Kuya? Bitawan mo na muna yan.